Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan, min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakum, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum, wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalati fahal antum muntahun. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina yattabi'unar rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu Allazi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Wal Injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. 'Anil munkari wa yuhillu lahumut thayyibati wa yuharrimu 'alaihim, wa yuharrimu 'alaihimul khaba'isa yadha'u 'anhum israhum. 'Anhum israhum wal aghlala allati kanat 'alaihim. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nur. Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum, wa la tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum, amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wa la taqtulu taqtulu anfusakum. Innallaha kana bikum rahima. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya meminum khamar, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib dengan panah adalah termasuk perbuatan syaitan. Maka jauhilah perbuatan-perbuatan itu agar kamu mendapat keberuntungan. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya syaitan itu bermaksud hendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu, lantaran meminum khamar dan berjudi itu, dan menghalangi kamu dari mengingat Allah dan sembahyang. Maka berhentilah kamu dari mengerjakan pekerjaan itu. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, yaitu orang-orang yang mengikuti Rasul, Nabi yang ummi, yang namanya mereka dapati tertulis di dalam Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka, yang menyuruh mereka mengerjakan yang ma'ruf dan melarang mereka dari mengerjakan yang mungkar, dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik dan mengharamkan bagi mereka segala yang buruk, dan membuang dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya memuliakannya, menolongnya, dan mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya, Al-Quran. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan belanjakanlah hartamu di jalan Allah, dan janganlah kamu menjatuhkan dirimu sendiri ke dalam kebinasaan. Dan berbuat baiklah, karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan janganlah kamu membunuh dirimu, artinya dengan melakukan hal-hal yang menyebabkan kecelakaannya, bagaimanapun juga cara dan gejalanya, baik di dunia dan di akhirat. Sesungguhnya Allah Maha Penyayang kepadamu, sehingga dilarangnya kamu berbuat demikian. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wa syukurillah, kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita keberkahan juga kesehatan di dalam umur kita, dan hari ini kita bisa kembali bertemu pada bulan Ramadan di tahun ini. Dan hari ini hari keberapa, Bang? Hari ke sembilan. Sembilan, sudah sembilan Ramadan. Berarti sudah 8 hari kita berhasil melaksanakan bulan Ramadan. Iya, puasa. Puasa, ya. Kalau bulan Ramadannya sudah sejak kecil, Bang, ya. Iya. Jadi sudah 8 hari dan hari ini udah masuk ke sembilan, kita puasa, alhamdulillah kita disehatkan oleh Allah sehingga bisa lancar menjalankan ibadah puasa. Amin. Lancar, Bang, puasanya, Bang? Alhamdulillah, lancar aja. Alhamdulillah. Nah, sehat-sehat aja. Sehat-sehat, Bang, ya. Nah, kita harus sehat, Bang. Harus fit, harus fit. Nah, dan tentunya di setiap edisi Gema Ramadan kita selalu mendatangkan bintang tamu dan narasumber yang dalam pembicaraannya akan membawa manfaat dan juga edukasi, Bang, ya. Dan ini apa? Dan hari ini menemani teman kita ngabuburit. Mau berbuka puasa. Iya. Ya, nah, jadi sembari Anda menunggu, sembari Anda menyaksikan ini untuk mendapatkan edukasi dan tausiah dari guru-guru, Bang, ya. Nah, oke. Benar. Dan hari ini kita telah kedatangan tamu istimewa, yaitu dari Badan Narkotika Nasional Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Assalamualaikum, Bapak. Pak. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya, Pak? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Masih fit, Pak, ya? Masih fit. Masih fit. Ya, ya, alhamdulillah masih fit. Alhamdulillah. Harus semangat kita, Pak, ya, semangat terus. Agar kita bisa meraih hari kemenangan. Dan tema kita pada hari ini adalah jauhkan diri dari barang haram dan narkotika. Nah, sangat tepat sekali antara tema dan juga bintang tamunya. Karena mengapa, Bang? Bahayanya narkotika ini sangat menjadi momok mengerikan bagi generasi-generasi penerus bangsa, Bang, ya. Jadi itu mengapa kita harus menyadarkan bahwa pentingnya untuk menjauhi barang haram narkotika ini. Dan hari ini tepat sekali kedatangan Bapak Tarmiji. Iya. Iya, Bapak Tarmiji di sini untuk menjelaskan dan mengedukasi kita semua tentang apa sih bahaya-bahayanya? Iya, apa bahayanya dan mengapa kita harus sangat-sangat menghindarkan diri dari barang haram narkotika ini. Oke, baik, Bapak. Tapi sebelum kita ngobrol lebih lanjut dan memasuki ke temanya, Bang, ya, kita akan membahas dulu nih tentang BNN dan apa sih itu Badan Narkotika Nasional Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini, Pak. Oke, mungkin bisa disapa dulu, Pak, para pemirsa HSS TV yang sedang menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pemirsa Gema Ramadan. Kami dari BNN Hulu Sungai Selatan. Di sini ulun Tarmiji, S.I.P., mewakili daripada Kepala BNN Hulu Sungai Selatan. Jabatan ulun adalah analis penyuluhan dan layanan informasi BNN Hulu Sungai Selatan. Nah, jadi keberadaan BNN Hulu Sungai Selatan saat ini ada di Kabupaten Hulu Sungai Selatan, ya lah. Ya. Tepatnya di Jalan Sudirman nomor 29, eks Rumah Sakit Hasan Basri lah, bekas di bawah jembatan. Ya, nah, ya, tahu nggih. Berarti berdekatan dengan Dinas Kesehatan, Pak, ya? Dengan PMI juga. Iya, betul, itu. Nggih, nggih. Nah, itu. Jadi keberadaan ini salah satunya adalah tugas pokok dan fungsi kami itu adalah melakukan kegiatan P4GN lah. Iya. Nah, itu pencegahan dan pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkotika. Nah, itu. Nggih. Jadi kami di sini ada terbagi dari beberapa seksi. Salah satunya itu ada seksi umum, ada seksi pemberantasan, rehabilitasi, dan seksi P2M, pencegahan dan pemberdayaan masyarakat. Nah, itu. Nggih, jadi kegiatan kami biasanya itu turun ke lapangan, nggih, dan terus ada juga pelayanan, ya, pelayanan di kantor gitu. Oke. Dan tentunya ini sangat berhubungan dengan pemberantasan narkoba ini, Pak, ya. Nggih, iya. Oke, kalau dikatakan tentang penyalahgunaan narkoba, Pak, bagaimana sampai hari ini statusnya di Kandangan ini, Pak, atau di Hulu Sungai Selatan ini? Kalau untuk di Kandangan sendiri saat ini memang lah masih pemakainya masih banyak, Iya. Pemakai lah. Iya. Tapi kalau pengedarnya itu atau bandarnya sudah berkurang. Nah, itu karena kita ini adalah cuma sekedar pelintasan. Iya. Kebanyakan perlintasan dan kadang mereka itu mendatangkan narkoba itu dari kabupaten tetangga. Oke. Nah, jadi datang penjualnya ke sini. Iya. Jadi pemakainya di sini yang banyak tertangkap. Iya. Makanya di dalam rutan itulah kebanyakan itu orang-orang luar. Iya. Nah, di dalam, Oh, yang masuk ke sini. Yang pengedar apa itu lah. Kita kan cuma pemakainya banyak, nggih. Jadi saat ini kami berupayalah untuk melakukan hal-hal pencegahan. Iya. Nah, melalui kegiatan-kegiatan atau program-program BNN itu sendiri, nggih. Oke, berarti kalaunya di Kandangan ini yang ada itu pemakai, Pak, ya? Iya. Pemakai. Kalau yang lebih berbahaya ini, walaupun sama-sama berbahaya, tapi lebih berbahaya lagi jika ada pengedarnya, Pak, ya? Iya, iya, nggih, iya, iya. Kalaunya pemakainya kan mungkin bisa diantisipasi dengan rehabilitasi. Nah, oke, kalaunya Pengedar ini itu sudah susah. Kelas besar. Susah, nggih. Oke. Mafia. Mafia, sudah masuk mafia. Termasuk jaringan lah, karena Jaringan, bukan benar. perorangan, tapi Iya, sudah masuk dari jaringan gitu, nggih. Betul, betul, Jadi, Pak. Nggih. Oke, kalaunya dari penyalahgunaan narkoba tadi juga pemberantasan, Pak. Ada program khusus nggak sih, Pak, dari BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan ini, Pak? Kalau di pemberantasan itu sendirilah, kalau pemberantasan itu biasanya ada pemetaan jaringan lah, terus mendeteksi di mana tempat-tempat keberadaan orang penyalahgunaan narkoba atau tempat-tempat yang sering dilakukan untuk mangkal lah, biasa menggunakan narkoba, itu dideteksi oleh bagian pemetaan apa pemberantasan. Iya. Jadi terus mereka melakukan tindakan di lapangan. Misalnya penangkapan, ya lalu penggeledahan, apa segala, terus sampai ke ranah hukum, sampai ke pengadilan segala, dan sampai ke vonis lah. Iya. Nah, itu sampai ke rutan segala. Jadi kalau terus ada lagi seksi lain itu ada seksi P2M, itu bagian pencegahan. Iya. Biasanya kalau pencegahan itu dengan cara-cara ada seperti ketahanan keluarga lah, ada remaja teman sebaya kegiatannya. Terus ada yang lebih, ini program nasional ini. Oke. Itu ada di Hulu Sungai Selatan, itu biasanya kami tiap tahun ada pembentukan desa bersinar. Jadi desa bersih narkoba. Betul. Yang kemarin kami tahun ini di daerah Padang Batung itu di daerah desa Karang Jawa, dan kalau di Kandangan, Kelurahan Kandangan ini sendiri itu di Kelurahan Kandang Kota. Iya. Nah, itu semalam sudah kami rakor dengan Pak PJ Bupati. Nah, terus Tahun ini, Pak? Tahun ini, Oh, iya, oke. Barusan hari Senin semalam rakornya. Oh, iya, seluruh dari dua desa ini kami gabungkan. Iya. Jadi semalam itu ada arahan dari Bupati dan Bupati sangat setuju kegiatan ini. Nah, itu nggih. Oke, berarti di tahun ini desa bersinarnya terpilih di Kecamatan Padang Batung, Pak, ya? Iya, iya, iya. Kalau di tahun tadi kan Desa Tibung Raya, Pak, ya? Kalau tahun tadi itu di Desa Samuda, Oh, Desa Samuda, Negara, iya. Sama Desa Sungai Kupang. Oh, Kalau iya, iya. Lungau dan Tibung Raya itu di setahun sebelumnya. Oh, tahun 2022, Pak, ya? Iya, Oke, iya. Betul. Tapi apa sih kampung bersinar tuh apa, Pak? Apa Iya, betul. Kerja yang dimaksud tuh apa gitu? Apa Desa bersih narkoba ini? Atau apa sih yang dikerjakan? Iya. Ah, iya, begini. Jadi lah kalau apa, desa bersinar ini tidak sembarang desa yang dipilih. Oke. Tentunya ada kategori-kategori, misalnya ada delapan indikator dan lima indikator tambahan lah. Nah, itu kalau delapan itu termasuk kayak desanya ada penjualnya, ada pemakainya, ada produksinya. Berarti didata dulu. Didata, dia data ini kami kumpulkan berdasarkan dari data di BNN sendiri, dari Polres, Polsek, dan Satpol PP, serta Laporan dari masyarakat, Pak? Laporan masyarakat. Nah, dari kepala desa. Nah, itu jadi kami satukan, kumpulkan. Jadi kami temukan di situ desa yang rawan, rawan narkoba. Nah, jadi kalau yang kada rawan, kayaknya Tidak kami bisa menjadi desa Iya, iya, nggih. Oke, Nah, itu. Berarti kadang kan orang mengetahui bahwa desa bersih narkoba itu adalah desa yang memang tidak ada kasus narkoba. Iya, iya. Tapi malahan sebaliknya. Iya, sebaliknya. Nah, yang perlu kita Iya, iya, itu perlu yang harus dibersihkan, iya, harus ya. Dibersihkan dan dipulihkan lah, sebagaimana kayak kearifan lokal yang nyaman gitu lah, nggih, nggih. Oke, malah sebelumnya kita tahu bahwa desa bersih narkoba ini adalah desa yang memang bersih dari narkoba, ya. Ternyata memang desa yang ada kasus narkobanya, kemudian kita bersihkan bersama. Nah, Ya, Oke, nah itu tadi kata Bapak Tarmiji tadi bahwa program-program yang dilaksanakan oleh BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan mulai dari turun ke lapangan, kemudian hingga memfasilitasi sampai memvonisnya nanti, Pak, ya, membantunya, Pak, ya, tapi tidak memvonisnya, Pak, ya. Iya, iya. Memvonis tetap di pengadilan, Pak, ya. Iya, iya. Oke. Nah, kemudian kita akan masuk ke tema nih, Bang, tentang jauhkan diri dari barang haram dan narkotika. Ini tepat sekali nih, Bang, ya. Karena hari ini, bulan ini kan juga bulan suci Ramadan. Ini juga menjadi momentum kita untuk mampu nih, Bang, menyadarkan diri juga, membersihkan diri dan mampu menjauhkan diri dari barang haram narkoba. Tentunya kita akan mengulik nih, Pak, tentang narkoba. Apa sih, Pak, narkoba itu atau narkotika itu? Iya. Tentunya lah, mungkin narkoba mungkin kada asing lagi tuh mungkin lah. Jadi narkoba itu sebenarnya singkatan lah. Iya. Jangan, bukan hanya narkoba kita saja, tapi narkonya, narnya itu narkotika, ko-nya itu psikotropika, dan ba-nya itu bahan adiktif. Nah, itu. Jadi kalau narkotika sendiri itu termasuk ada beberapa golongan, ada golongan satu, golongan dua, golongan tiga lah. Itu jenis kayak sabu lah, ganja, nah sejenisnya itu. Terus ada ekstasi lah. Iya. Tapi kalau bahan adiktif itu biasanya seperti obat-obatan lah. Oke. Obat-obatan misalnya ini kebanyakan obatnya yang digunakan oleh pasien yang berada di sambang lihum lah, yang ada gangguan jiwa itu biasanya untuk pengobatan itulah. Nah, tapi kalau yang orang yang memakainya orang yang waras kan terbalik jadi nah, itu. Nah, itu inilah kebanyakan yang tadi kalau bahan adiktif itu bahan yang legal sebenarnya. Terjual bebas di pasaran. Iya. Misalnya kayak lempok ya lah, ya kan? Ya kalau sekarang terus ada kayak obat batuk, misalnya kayak katup apa, seperti Celedril lah itu kayak gitu. Terus ada obat yang Samskodin misalnya itu kan apa, di pasar itu bebas dijual. Nah, Tapi penyalahgunaan. Nah, itu sebenarnya kada hal yang anu itu. Nah, jadi kalau narkoba itu sendiri inya kada memuha lah, kada pakai muha, jadi inya bisa siapa saja diserangnya lah. Nggak bisa siapa saja. Misalnya baik itu pejabatnya lah atau para pedagang atau apa segala macam orang berbisnis lain, terus dari orang tua, anak-anak, remaja, dewasa lah. Iya. Nah, itu kan semua kena terbuka, nggih. Iya, iya, oke. Jadi tidak pandang bulu gitu, nggih. Iya, betul. Jadi narkoba ini merupakan kepanjangan, Pak. Kepanjangan, dari nggih. Narkotika Psikotropa dan bahan adiktif. Adiktif. Oke, kalau napza itu, Pak? Ya, itu kata lain. Kata lain lagi, Pak, ya? Sebenarnya artinya sama aja, narkotika, psikotropika, zat adiktif. Oh, nah, ini kan beda napza. Aja, Pak, ya. Itu bahasa kesehatan lah. Iya, iya. Kalau ini bahasa dari apa, BNN gitu nah. Iya, ini narkoba. Oke, iya, betul. Berarti sebenarnya yang dimaksud dengan narkoba atau narkotika ini memang menjadi obat yang sudah dibuat, Pak, ya, tapi disalahgunakan oleh orang-orang yang salah ini. Iya, kayak contohnya ya tadi kayak obat batuk. Iya. Nah, apa, tidak sesuai dengan dosis ya lah. Misalnya sehari cuma dua kali misalnya, itu dosisnya bisa 10 sampai 15 lain pakainya. Iya. Itu kan. Iya, yang harusnya buat apa, sepatu berlubang. Nah, iya, untuk malam sepatu ditiup, jangan dibuat ke apa, plastik misalnya, ditiup, gasnya itu kan ada uapnya lah. Nah, itu sebenarnya itu lebih berbahaya daripada narkotik yang sebenarnya lah. Iya. Kalau itu kan langsung menyerang ke pembuluh saraf otak lah. Iya, betul. Nah, ini kalau obat-obatan itu biasanya ke pembuluh darah dulu, ke aliran tubuh lah, baru sampai ke saraf ya lah. Iya. Nah, itu kalau itu langsung ke ditiup karena ditiup. Oh, dari hidung itu, iya. Langsung naik. Kalau apa, lebih bahayanya berbahaya, iya. Lebih tinggi, Pak, ya. Karena merusak ke saraf, Pak. Ya, saraf kita kan ada jutaan. Iya, betul. Makanya tadi kata Bapak Tarmiji tadi, obat-obat yang sebenarnya digunakan oleh orang yang dengan gangguan jiwa, Pak, ya. Orang waras ini mengkonsumsinya. Nah, itu. Nah, pada akhirnya bisa menjadi orang yang gangguan jiwa juga, Pak, ya. Oke. Nah, berarti ini memang narkoba ini sangat berbahaya, Bang, ya. Nah, kalau berbicara tentang penyalahgunaan lagi nih, Pak, di Hulu Sungai Selatan ini atau malah di daerah-daerah lain, umur berapa sih, Pak, yang sangat-sangat berpotensi untuk menyalahgunakan narkoba? Sebenarnya untuk penyalahgunaan narkoba ini kan sebenarnya, ulun katakan tadi tidak bermuka lah, tapi yang kebanyakan dari penyalahgunaan itu dari remaja. Iya. Nah, orang yang remaja atau yang orang yang putus sekolah. Iya. Nah, itu kebanyakan mereka kalau remaja ini kebanyakan adanya pergaulan-pergaulan bebas lah. Iya. Jadi untuk rasa pertemanan mereka itulah, kalau kada mengonsumsi hal-hal yang kayak itu mungkin kurang apa istilahnya, tidak itu keren tidak keren katanya. Iya, iya. Lalu kalau biasanya mereka dibully lah atau di apa, tidak dihirani jalan bahasa kita itulah. Jadi kalau tidak bergabung lawan mereka, nah itu akhirnya coba-coba. Nah, pertama itu gratis saja. Iya. Gratis, cuma-cuma diberi. Nanti kalau sudah inya kecanduan, kawan kada mau lagi menukar, inya harus beli sendiri. Iya. Nah, harus, jadi akhirnya dia apa, menimbulkan kriminal-kriminal lain biasanya karena misalnya uang kada ada untuk menukar, bisa mencuri lah. Iya. Nah, itu ambil-ambil berjual-jual di rumah. Nah, itu nggih. Oke. Nah, itu. Awalnya memang dari lingkungan juga. Dari lingkungan, ya lingkungan yang kurang baik lah gitulah, nggih. Betul. Ya, tapi kalau kita bisa memilah-memilah lah, mungkin bisa aja apa kada terlibat gitu, nggih. Iya, tapi memang berarti di masa muda ini adalah masa-masa yang sangat berpotensi, Nah, rentan, Pak, ya? Nggih, masa yang rentan itu, nggih, masa pancaroba lah gitu lah itu. Masa pancaroba. Iya. Karena perkumpulan antar perteman tadi kan memang tidak semuanya lingkungan baik, Pak. Iya, nggih. Nah, nggih, oke. Iya. Karena yang kada baik, iya, langsung. Iya. Saya jadi Pas penyalahguna. Iya. Oke. Tapi kemudian mulai dari yang menyalahgunakan tadi, Pak. Mulai dari kata Bapak tadi mulai yang kecil-kecil, Pak, ya, mulai digratiskan sampai dibeli sendiri hingga pada akhirnya berakibat ke hal-hal yang malah kriminal, Bang, ya. Mulai dari mencuri, mungkin berkelahi atau dan lain sebagainya. Oke, tapi itu kan, Pak, mulai dari yang kecil-kecil tadi, bagaimana, Pak, tingkatannya itu sehingga dia bisa menjadi penyalahguna besar, Pak? Apakah memang karena lingkungan ini semakin memburuk atau bagaimana, Pak? Ya, begini lah, sebenarnya itu memang dari hal-hal yang kecil lah. Iya. Misalnya dari anak-anak biasanya dibiasakan dengan hal-hal yang kurang baik, misalnya seperti ada home apa, broken home misalnya di rumah, ya lah, broken home, ya broken home di rumah, terus jadi kurang apa, di keluarga itu kurang, Kurang kasih sayang. Kasih sayang itu, jadi dia mencari kesenangan sendiri lah. Nah, terus terkait dengan hal itu, misalnya dari hal yang kecil, misalnya mereka merokok lah. Iya. Merokok itu awal daripada masuknya narkoba. Nah, itu. Jadi setelah merokok itu kena kalau sudah ada kecanduan kan di rokok itu ada candunya juga sebenarnya lah. Ya, seperti nikotin itulah. Terus nanti bisanya karena bergaulan lah bisa ke yang lebih tinggi tadi, melempok misalnya itulah, imbah tu maubat lah. Karena maubat ini kurang tren bisa menyabu lah kan. Iya. Nanti sudah inya menyabu kan, sabu ini biasanya kan keuntungannya finansialnya itu cukup lumayan lah, besar gitu. Nah, jadi di samping inya memakai mungkin dia melakukan untuk hal bisnis itu jua. Berjualan. Nah, akhirnya inya sampingan. Sampingan. Jadi di samping menjual, inya memakai jua. Iya. Nah, akhirnya inya berkecimpunglah dengan para bandar-bandar untuk melakukan hal-hal yang demikian, ya lah. Oke. Nah, itu jadi ya nanti itu kan salah satu aset dari bandar mungkin ya. Betul, kalau kayak itu, betul. Ini masuk lagi kan. Iya, sudah satu bisa berbisnis, Pak, ya. Nah, bisnis artinya kan misalnya kada dipercaya untuk ikam misalnya pasarkan ini nah, cari mangsa. Nah, dengan ini upah sekian. Iya. Nah, itu kan bisa ini. Jadi mulai dari potensinya hanya memakai, Pak, ya. Iya, yang hanya dia mungkin tidak ada uang untuk membeli. Nah, wah, itu. Berpikirlah dia Iya, berpikir. untuk bagaimana caranya kita bisa tanpa bermodal, Pak, ya. Iya, tanpa bermodal. Tapi jadi kita tetap kebanyakan bisa ya memakai. Dari misalnya bisanya ia mengambil dari bandar itu misalnya segram misalnya. Iya. Segram itu biasanya kada pasti segram. Iya. Biasanya kalau istilah di sini dikuit jar, dikuitnya untuk memakai seorang. Iya. Jadi inya dari segram itu bisa memakai tanpa ngeluarin uang. Iya. Jadi dari hasil penjualan ini inya dapat lagi. Iya. Nah, itu. Membelentek aja. Membelentek. Nah, itu dari membelentek dari bandar. Iya, makanya kada ada putus-putusnya itu. Iya, iya, itu. Lawan kan biasanya itu berakhirnya sampai di pemakai aja habis. Siapa bandarnya jar? Kada tahunya, tutup mulut biasanya, atau siapa pengedarnya. Iya. Nah, jadi paling tidak sampai pengedar lah inya di apa, kalau kami tindak di lapangan itu kalau untuk bandarnya biasa apa tutup mulut dan sampai di situ. Nah, itu kada Itu yang bisa. Susahnya, Pak. Nah, ya, itu susahnya karena ada jaminan biasanya dari bandarnya itu. Iya, betul. Misalnya ikam berapa kan tahun ya? Nah, itu kan misalnya 4 tahun. Oh. Iya. Nanti anak bini ikam ulun yang tanggung. Tanggung. Bisa kayak itu, biasanya ada yang gitu. Nah, jadi Ngaran ya, ini merasa tenang aja di sana. Maksudnya kalau makanya yang keluar-keluar di apa nih, di penjara itu kan biasanya mereka itu malah lebih gemuk. Iya, betul. Kada pikiran, Iya, karena kada ada mikirin keluarga. Oke, berarti Malah keluarganya mikirkan. Berarti, oh, berarti begitu, Bang. Kalau memang sudah pernah tertangkap dan divonis penjara, itu ada jaminan juga dari Biasanya deh. Biasanya. Makanya kebanyakan itu mereka yang sudah keluar bukan berarti mereka tobat, Iya. malah lebih parah. Iya. Karena itu karena mereka kembali lagi apa untuk bisnis itu. Iya. Nah, Dan ini, Pak, apa kada takutan ya lah, Pak? Kada takutan. Iya. Karena sudah ada dijamin nah, bos dijamin pulang bos ya. Jua aja. Nah, itu kebanyakan mereka. Jadi kalau untuk mencari bandar-bandar itu ya kayak itu pang biasanya tutup mulut tadi sudah. Ini sampai di situ pang sudah, sampai di pengedar itu sudah. Iya, oke. Jadi tidak ada kejeraan, Pak. Iya, tidak ada kejeraan. Iya, iya. Jadi kan itu kan dari masing-masing pribadi aja lah. Misalnya ingin bertobat ya. Itu kan biasanya ada tausiah-tausiah juga di rutan itu lah. Nah, artinya ini bahaya-bahaya ini. Iya, gitu. Betul. Kalau inya masuk ke ada hidayah atau apa, kan bisa berubah keluarnya. Iya, iya. Oke. Dari ini aja, Mila. Iya. Awalnya dari rokok. Nah, iya, rokok, rokok itu. Rokok, rokok. Kawan ulun, Pak, bahari autan. Iya. Nah, uma autan gasan obat. Gasan nyamuk. Bisa. Nyamuk. Dipakai. Dipakai tuh nih. Nah, maju nih. Dihiut kah tuh dikonsumsi, Bang? Dicampur-campur. Dicampur-campur, mencampur sendiri. Lawan ini, Pak, apa, buah kacubung kan? Buah, nah, iya, tahu kacubung, iya, iya, itu kacubung. Termasuk apa, Pak? Kalau sekarang dari BNN itu kalau kecubung itu kan viral lah ya kemarin yang di Kalbar kah mana itulah kemarin itu kan sekarang sudah ditangani oleh BNN dan sekarang masih diteliti di laboratorium BNN. Ngarannya itu buah nih. Iya. Itu apakah itu memang ada kandungan narkotikanya di dalam ya nanti, karena itu apa efeknya kayak orang gila, iya, iya kalau itu kalau mengonsumsi itu, nggih. Jadi sekarang masih diteliti dan mungkin belum diundang-undangkan lah nanti, nggih. Kalau ya kalau memang ada narkotikanya mungkin ya, nggih. Nah, Oke. Berarti kalau yang termasuk dari tumbuhan seperti kecubung, buah kecubung tadi. Terus daun apa? Kayu sapat ya. Itu. Apa ganja? Ganja itu kan Ganja itu dari daun juga itu. Itu termasuk juga, Itu kalau yang dikeringkan inilah biasanya itu masuk dalam golongan satu itu juga, nggih. Iya. Apa narkotika itu, nggih. Iya. Ganja kan soalnya itu kan kalau ganja kalau kita di Kalimantan Selatan ini ya kurang ada lah, tapi kebanyakan di daerah Sumatera lah. Iya. Nah, di situ kebanyakannya ganja. Karena kebanyakan mereka di sana memang kayak dibikin sayur atau apalah. Iya, katanya enak nah. Kalau yang masih hidup lah. Kalau yang sudah kering itu sudah kayak tembakau ya lah. Tembakau ganja itu kan biasanya ada tembakau ganja ya lah. Nah, itu kan daun dari situ nggih. Oke. Tapi kalaunya ganja nih Bang, ada batasannya juga kah? Apa kalau untuk membuat dia menjadi narkoba tuh? Ada nggih, biasanya kalau kita Untuk biasanya kesehatan kalau sebenarnya nggak, Pak? Kalau untuk sebenarnya medis ya kalau, Pak? Kalau ada izin dari hal yang apa instansi yang berwenang bisa aja untuk penelitian kesehatan ya bisa. Tapi kalau ganja biasanya lima batang itu sudah kena pidana, ada lima batang kita menguasai. Nah, itu. Oh, iya. Nggih. Nah, itu sudah kena pidana. Artinya kita menyimpan, menanam atau segala itu, nggih, menyimpan narkoba. Nah, itu. Nggih. Oke. Tapi kalau hal-hal yang seperti kayak tadi pian bilang itu apa untuk merokok yang ganja itulah, itu kan biasanya dilinting lah. Nah, dilinting kan bentuk-bentuk rokok. Nah, itu biasanya dihiup, itu kan diisap kan, dihiup aja ganja itu lah juga sama aja. Nah, kalian kalau ganja ini kan lebih tertutup Bang. Nah, tertutup. Nah, itu bagaimana cara mendeteksi orang ini menggunakan ganja, Pak? Kalau di anu lah itu sebenarnya itu kalau kami cuma adanya tes alat tes urin lah. Nah, itu aja. Jadi kalau orang apa menggunakan ganja misalnya tes itu kena terbaca aja menggunakan yang terbaca. Tetap misalnya terbaca, Pak, lah. Sabu misalnya, amfetamin atau metamin misalnya yang ada terbaca. Nah, tapi kalau secara penglihatan kita menilai memang tidak terlihat, Pak, tidak terlihat nggih. Oke. Iya, tidak terlihat. Itu Tapi kalau itu kan biasanya kalau ganja itu kan untuk yang kesenangan apa segala ini. Tapi memang ganja ilegal, Pak, ya? Nggih, sama ilegal. Ilegal, nggih, barang haramnya itu lah. Termasuk juga, Pak, ya? Oke. Nah, memabukkan itu. Memabukkan, apa-apa yang memabukkan itu haram. Iya, Pak, ya? Kan sudah apa nggih. Itu juga? Iya. Ya, artinya kan sekarang ini cuma sambatannya itu kalau zaman dulu mungkin kan minum-minuman atau khamr lah segala itu yang diharamkan. Tapi kalau sekarang zaman modern mungkin bermacam-macam bentuk hal yang memabukkan. Jadi cuma bentuknya aja yang lain lah. Iya. Tapi kalau anunya tetap haram. Tetap. Jadi yang patokannya itu haramnya, Pak, ya. Iya, kita kiaskan menjadi haramnya, Pak, ya. Yang memabukkannya. Memabukkannya itu. Menjadi haram. Iya, menjadi haram. Oke, tadi kan Bapak sudah menjelaskan mulai dari awal-awalnya, kemudian bahaya-bahayanya sampai potensi, bagaimana potensi besarnya yang menggunakan, Bang, ya. Nah, sampai ke arah yang jadi bandar lah tadi bandar, ya, yang itu sangat besar tuh kan anu bahayanya, Bang, ya. Nah, oke, kalau kita berbicara nih, Pak, mulai dari awal dia kan baru bisa merokok, kemudian menggunakan obat-obatan yang kecil-kecil, Pak, lah. Itu masih bisa diselamatkan nggak, Pak, agar tidak meningkat levelnya ini, Pak? Iya, iya benar. Salah satunya program kami tadi ada Remaja Teman Sebaya lah. Ya, itu salah satu pencegahan lah. Jadi sebenarnya orang-orang yang baru pemula, yang ecek-ecek lah menggunakan yang murah-murahan itu sebenarnya bisa dicegah. Nah, mereka agar tidak menggunakan itu dengan melalui semacam edukasi itulah atau sosialisasi itulah. Jadi mereka tahu bahwa bahaya-bahaya daripada yang mereka makan itu, apa mereka pakai itu berbahaya. Oke. Bukan hanya dari pandangan kasat mata, oh kada apa-apa jar itu, bukan itu. Tapi efeknya lah. Nah, efeknya itu yang dikhawatirkan, itu yang membuat inya kecanduan itu tadi. Akhirnya inya ketagihan. Nah, jadi akhirnya mencari hal-hal yang baru. Nah, mencari hal yang baru tadi termasuk di obat-obatan, terus ada yang sabu atau, nah sampai ke situ nggih. Nah, jadi ingin menikmati, inya penasaran, jadinya penasaran, orang itu penasaran biasanya, ingin selalu mencoba. Nah, itu. Karena masa-masa muda ini masa-masanya masa penasaran. Iya, jadi ingin mencoba hal-hal yang baru. Iya, nah, itu. Orang, menggunakan orang. Apalagi ada ajakan-ajakan dari Nah, itu ajakan dari teman itu tadi. Banyak faktor-faktornya kalau, Pak. Nah, kurang agamanya, ya, kurang agamanya, kasih sayangnya dari rumah tangga, orang tua lah, terus ada broken home di rumah tangga lah, terus dengan teman misalnya ada semacam kena bully atau apa sih kan, minder nih kan, supaya percaya diri. Oh, ya kada keren, ya. Nah, itu kan supaya percaya dirinya lah, larinya ke narkoba biasanya itu. Nggih. Karena anggapan keren ini jika apa lingkungannya itu sama. Tapi kalau mungkin lingkungannya tidak sama-sama bersih dari narkoba, itu tidak keren. Iya. Sangat-sangat Iya, sebenarnya itu suatu yang salah, keren kalau kada makai narkoba jar. Tapi kalau apa keren kada tidak makai narkoba itu baru keren lah. Kalau makai narkoba, bebinian gin kada hakun beparak lah kalau gitu. Nah, itu kan. Oke. Nah, ini kan kata Bapak tadi bahwa anak-anak muda atau usia-usia belia ini menjadi potensi yang sangat besar menggunakan atau menyalahgunakan. Berarti dari BNN ini ada masuk ke sekolah-sekolah nggak, Pak? Ah, benar sekali. Dari BNN sekarang kami sudah ada program, biasanya kami masuk-masuk ke sekolah, iyalah, itu dengan mengadakan sosialisasi di sekolah, baik itu secara mandiri atau dari permintaan sekolah itu sendiri. Karena di sekolah itu sekarang kami ada MoU, apa, PKS lah, perjanjian kerjasama dengan beberapa sekolah terkait ada program Merdeka lah. Program Merdeka itu salah satunya adalah muatan tadi berkaitan dengan bahaya narkoba. Nah, jadi mereka biasanya mengundang kami minta masukan mengenai bahaya-bahaya narkoba. Nah, jadi di situ mereka mungkin dari dini lah. Mungkin sekarang nih tahun-tahun yang sebelumnya itu tingkat SMP sudah kami masuki SMA. Dan tahun sekarang ini kami masuki yang lebih rendah lagi, SD. SD. Oh, nah, SD. Jadi dari cikal bakal mereka yang baru tumbuh ini, jadi ya harus diberi pengetahuan tentang narkoba itu. Kita tahan kalau ada orang dulu ya, Pak. Biasanya kan anak kecil ini ingin mencoba-coba misalnya dari hal yang penasaran ya lah, misalnya dari misal ada paman misalnya berjual permen warna-warni apa, sebenarnya itu adalah jualan narkoba lah. Nah, kada sedikit lah kayak itu ada kasus kayak itulah. Akhirnya inya pertama diberi cuma-cuma oleh paman itu, akhirnya kecanduan-kecanduan, inya akhirnya mengonsumsi dan akhirnya inya terjadi perubahan lah mental apa, perubahan otaknya rusak. Otak apa rusak itu dari daya pikirnya lah. Nah, itu akibat daripada penggunaan narkoba apa, penggunaan obat-obatan atau apa, penggunaan bahan yang adiktif, bahan adiktif biasanya itulah yang mereka ingin coba-coba itu bahan adiktif biasanya. Nanti naiknya ke obat-obatan tadi atau ke sabu-sabu tadi. Nah, itu pertama yang murahan dulu, yang bahan aktif yang dijual pasaran aja dulu. Inggih, nah itu. Inggih. Nah, berarti mulai jadi, memasuki iya, mulai masuk SD, Pak, ya? Dari SD sudah kami, rencana kami mulai tahun ini sudah melaksanakan di sekolah-sekolah SD. Jadi yang kami undang pun kami ini rencananya ada kegiatan semacam mengumpulkan buhan pendidikan itu, para pendidik untuk dikumpulkan bahwa mengenai nanti kami beri semacam penyuluhan atau pelatihan lah atau untuk disampaikan kepada anak-anak murid gitu. Nah, itu masalah berkaitan dengan penyalahgunaan narkoba itu. Iya, oke. Berarti jadi mulai mengantisipasi dari level yang paling rendah dulu, Pak, ya. Dari anak-anak. Anak-anak. Karena betul memang banyak berita-berita beredar bahwa kayak paman-paman mainan tadi. Nah, itu, iya. Permen aja, permen aja. Karena iya, karena kan mereka menawarkan dengan kayak itu tadi. Iya. Oke, kayak permen, brownies dan apa. Nah, itu. Nah, yang menarik warna-warna, brownies tuh yang bahaya. Yang menarik-narik itu. Iya. Nah, itu. Tapi makanya kan kemarin juga ada yang kayak keripik pisang. Iya. Nah, yang diproduksi di mana itu sebelum di Tegal kan mana itulah. Nah, ternyata itu di dalamnya dicampurnya dengan narkoba. Oke, tapi ini Pak, secara sudut pandang dari BNN nih, memandang peredaran yang kecil-kecil itu tuh, mulai kayak dari permen, brownies hingga keripik pisang kayak kata Bapak tadi, itu memang dari produsen atau pengedar ini ingin merusak anak-anak kah atau memang ada pembisnisan di sana, Pak? Nah, ya di samping bisnis lah, itu adalah trik mereka lah, karena mereka ini kan jaringan nih, mengambil keuntungan dari hal yang itu, dari jadi mereka lawan itu adalah perang, dalam istilah perang candu lah menurut kami. Itu perang candu, bukannya perang harus babunuh apa segala, tapi itu perang candu. Jadi mereka ingin merusak generasi ini. Mungkin ada kepentingan asing di seperti itulah. Jadi mereka dengan cara menjual hal-hal yang kayak itu tadi, sehingga anak-anak yang masih baru berumur ini tadi akhirnya inya kecanduan dengan hal yang demikian lah. Sehingga mereka di tahun emas nanti mungkin tahun 2045 lah. Bisa jadi rusak moralnya lah. Karena generasi kita itu jadi generasi teler kalau tidak dicegah dari sekarang. Ya, kalau, generasi jadi mereka ini kada jadi generasi emas. Soalnya kalau inya pakai kekerasan otomatis kan kita ada peralatan perang apa segala lah. Tapi kalau orang sudah teler, tinggal tunjul-tunjuli aja, kada perlu dengan kekerasan itu. Inggih. Nah, perangnya jadi dari sana itu masuk, termasuk pertahanan negara jua dirusaknya itu dengan cara memasukkan narkoba tadi ke generasi muda kita. Nah, itu inggih. Jadi karena ibaratnya kan musuh kita ini kan bukan hanya teroris ya lah, terus ada korupsi ya lah, tapi narkoba itu justru musuh, kata Pak Presiden juga kan pernah bahwa musuh kita itu narkoba itu adalah musuh negara. Nah, jadi urutannya itu ya urutan yang ketiga tadi selain daripada teroris dan korupsi tadi. Selanjutnya ya narkoba itu tadi. Inggih. Bujur jua mina kamunnya. Inya tuha-tuha ya lah apa tentara kada. Teler kan kada ada. Kan salah satu syarat untuk menjadi apa, aparat negara, penegak apa, segala pertahanan negara itu kan orang-orang yang harus dites bersih dari narkoba. Nah, kalau nya generasi dari sekarang sudah diracuninya dengan narkoba, iya, mau apa lagi kita, ya kan? Oke, nah, itu. Betul. Berarti memang tujuannya ini memang merusak, Pak, ya? Iya, inggih. Makanya, Bang, ya, kalau jualan cuma jualan permen kan, jualan brownies, berapa sih untungnya? Nah, berapa untungnya? Nah, tapi ya, melihat jangka panjangnya. Nah, jangka panjangnya itu, inggih. Kerusakan jangka panjangnya ini, Pak, ya. Soalnya kalau kita kan berkaitan dengan narkoba ini bukan hanya dari zaman sekarang aja, mungkin zaman bahari, zaman para rasul, para nabi lah sudah ada hal kayak itu ya lo. Artinya kada ada putus-putusnya. Nah, masalah itu narkoba ini. Tapi perkataannya aja yang lain. Kalau dulu khamar, sekarang narkoba. Iya, betul. Berarti dari kerusakan jangka panjangnya ini. Iya, kerusakan jangka panjang. Oke. Nah, kemudian nih, Pak, kita berbicara tentang jenis-jenis narkoba. Apa sih, Pak, jenis narkoba yang paling berbahaya yang ada di dunia ini lah, Pak, ya? Sebenarnya jenis narkoba itu kan macam-macam lah. Kalau kita golongkan ada macam-macam golongan, ada golongan satu, golongan dua ya lah. Tapi yang berbahaya itu sebenarnya bukan jenis sabo ya lah, atau ekstasi ya lo. Tapi justru yang berbahaya ini yang ilegal ini ya lah. Karena apa yang legal, tapi diilegalkan ya lo sebenarnya. Penyalahgunaan, misalnya penyalahgunaan obat-obatan itu kan ada undang-undang kesehatan lah. Nah, biasanya mereka itu menyalahgunakan obat-obatan yang legal. Jadi dengan berbisnis itu ada keuntungan tidak melalui apa agen atau apotek yang resmi lah. Jadi mereka menjual itu mungkin di luar dari harga standar, di situlah mereka mencari keuntungan. Ini semacam apa bisnis atau finansial yang cukup menggiurkan itulah. Nah, jadi sebenarnya yang lebih bahaya itu ya tadi yang dari hal-hal yang kecil aja, kecil saja dulu. Kalau masalah yang tinggi tadi kayak sabu atau yang narkotika lainnya itu kan bagi orang yang beruang lah. Ya kan baru kawa membeli itu lah. Tapi kalau sekarang memang benar, Bang, sekarang itu bukan barang hal mahal lagi ya lah. Tapi paling tidak itu adalah hal-hal untuk orang golongan yang tinggi ya lah. Levelnya kalau udah level tinggi ya lah. Kalau level ke bawah ya dari tadi obat-obatan sampai bahan adiktif tadi. Gitu. Nah, jadi kalau kita, maka sekarang ini bukan hanya di kota lah, tapi di desa pun sudah ada kecanduan, orang-orang yang kecanduan narkoba ya lah. Nah, jadi maksud ulun ini yang membahayakan itu bukan dari yang memakai narkoba kelas tinggi ya lah. Nah, tapi dari yang halus ke bawah, nah itu justru lebih membahayakan. Soalnya itu yang bikin inya mencampur, campur, campur tanpa ada dosis lah. Malah lebih bahaya itu. Nah, malah itu lebih bahaya. Dosisnya sekehendak hati. Akhirnya ada yang sampai overdosis ya. Ya kalau lah. Nah, akhirnya kayak itu akibatnya. Gitu, nggih. Tapi kalau yang orang sabu-sabu itu biasanya mereka memakai untuk kepentingan misal sabu lah untuk para pekerja misalnya artis, artis atau operator alat berat, mereka supaya tahan 2-3 hari kada ngantuk lah. Nah, ada kepentingan dah lah. Tapi kalau mereka yang mencampur-campur itu ke bawah, ke apa, kelas ke bawah ini cuma untuk mabuk ya, bukan untuk apa-apa, ada cuma untuk kepentingan apa-apa ya. Iya, iya, cuma untuk mabuk. Nah, itu. Oke, walaupun sama-sama berbahaya tadi, Pak, ya, tapi memang sangat lebih berbahaya dari kecil-kecil. Karena mungkin kan misalkan dia sudah memakai dari SD, SMP, nanti mungkin kan SMA-nya sudah overdosis atau overdosis, apa, iya. Nanti kalau sudahnya sudah begawi, handak hal yang merasa punya uang nih. Handak hal yang lebih tinggi. Misalnya coba tadi nukar obat aku ya, ekstasi jar. Nukar obat aku apa, nukar sabu ya. Nah, kan gitu. Nggih. Oke. Tapi berarti, Pak, ya, orang yang mengkonsumsi jenis narkoba level tinggi ini juga sudah mencoba di level yang Nah, iya, kemungkinan iya, pasti, Pak, ya? Pasti sudah. Mereka, jadi mereka sudah kada menghiraukan lagi itu, karena itu kada kelas mereka lagi. Nah, mungkin dari kecil mungkin mereka sudah sudah karena itu, nggih. Nah, karena tadi ada kurangnya pengawasan dari orang tua lah, atau pergaulan yang lepas kontrol gitu lah. Jadi hanya bebas apa, melakukan hal-hal yang negatif itu, nggih. Iya, berarti memang semua jenis narkoba ini berbahaya, Bang. Nah, iya, jenis narkoba itu berbahaya. Kemudian kita kembali nih, Bang, ke hal yang kecil-kecil tadi. Contohnya seperti rokok, Bang, ya. Itu memang bukan narkoba, Pak, ya, tapi itu sebagai pemicu awalnya. Iya, pemicu awalnya. Nah, mungkin jadi pemicu. Iya, mungkin jadi pemicu jika pola pikirnya memikirkan bahwa narkoba itu keren. Nah, ada nggak, Pak, mungkin cara khusus atau cara yang efektif menghentikan kecanduan merokok ini, Pak? Merokok ini sebenarnya sudah sejak lama ya lo orang mengkonsumsi rokok inilah. Tapi maksud ulun kalau mereka sudah kecanduan rokok ini sebenarnya dengan cara misalnya mengalihkan rokok itu dengan cara, misalnya kalau kami dari kami itu biasanya mengonsumsi permen. Iya. Nah, ada rehabnya juga, Pak? Ada rehab. Rehabnya ada. Misalnya di rehab itu pin ditakuninya, ada kah mau permen jar. Nah, itu kan pengalihan tuh. Iya, iya. Pengalihan dari kebiasaan mengalihkan ke hal-hal yang positif itu. Iya. Nah, itu jadi mantuknya ini kada merokok, cuma permen aja telannya sudah sama aja. Ya kalau tadi rokok diisap, ini permennya isap ya lah. Iya. Nah, itu. Nggih. Nah, jadi mungkin cara-cara efektif itu lah seperti itu, cara-cara mudah aja pang itulah sebenarnya untuk mengurangi atau menghindari kita dari penyalahgunaan pemakaian rokok lah, karena itu berbahaya. Terus ada slogan-slogan atau peringatan-peringatan, misalnya kita melihat di bungkus rokok itu ada yang akibat-akibat dari merokok, misalnya ada apa, janin dan jantung apa dan orang hamil segala itu rusak ya lah karena akibat rokok. Nah, jadi sebenarnya dari memang dari kalau kecanduan itu memang kesalahan orang tuanya. Kalau orang tuanya perokok atau mengonsumsi obat, anaknya yang di dalam pun kena juga. Taubat sudah mulai, sudah kena dampaknya. Jadi keluarnya nanti sudah apa, pikirannya sudah apa, sudah kacau juga lah. Iya. Ini, nggih. Oke, berarti kecanduan merokok ini juga bisa direhab, Pak, ya? Ah, bisa. Ya, karena bisa jadi rehab, nggih. Iya, pandangan orang kalau sudah bisa merokok juga Ya, candu, mungkin katanya rehab, tidak bisa rehabnya mungkin disembuhkan. Rehab pribadi aja dulu lah ya, artinya dengan mengurangi Bukan di BNN ya, Pak? Iya, kalau di BNN ini kan misalnya kayak yang minum-minuman tadi, bisa aja ya, apa, kecanduan obat yang misalnya obatnya legal tapi dicampur-campur bisa aja itu. Misalnya gaduk lah, misalnya alkohol itu kan, gajah duduk misalnya. Nah, itu nggih. Berarti kalau rokok bisa direhab sendiri, iya, mandiri di rumah, mandiri di rumah aja, nggih, jadi menggunakan atau apa, terapi kah ya lo, atau permen. Diruqyah kah? Enggak, diruqyah kah? Iya lah, bisa jadi alternatif. Iya, bisa jadi. Iya, betul, Pak. Kalau melihat nih, Pak, orang yang menggunakan narkoba nih, ada nggak, apa, mungkin ciri-cirinya, Bang, ya, kalau orang ini sedang menggunakan narkoba nih, Pak? Ciri-cirinya kayak inilah. Untuk ciri fisik biasanya mereka yang menggunakan narkoba ini kelihatannya biasanya wajahnya itu kelihatan biasanya pucat ya lah, terus matanya cekung ya lah, terus ada bintik-bintik, apa, ada bintik merah misalnya, ada rambutnya acak-acakan, terus kulitnya ini biasanya bekabut lah kalau digores-gores ini nah, bekabut. Nah, itu cara fisiknya, terus jalannya pun agak sempoyongan, misal pepandirnya kurang terkontrol lah, terus sering menyembunyikan diri lah, misalnya lawan percaya dirinya biasanya atau percaya diri misalnya kan untuk hal-hal yang kayak sabu apa segala itu biasanya mereka lebih percaya diri. Misalnya tadi pemalu, lebih percaya diri, nggih. Nah, itu. Jadi kawa aja kita mengapa melihat secara fisik. Nah, itu, nggih. Kelihatan aja ya lah, Pak. Iya. Tapi ciri-cirinya tadi mata merah misalnya, ya, kalau lebih banyak tapinya, Pak, ya. Kalau kita melihat orang mata merah saja dituduh. Iya, iya, kada kawa kita. Tapi harus masinkronkan dengan yang lainnya, iya kan. Iya, apalagi nih yang timbul, Pak. Bisa saja ini mantuk atau kurang guring. Iya. Mata merah karena kada guring gitu. Iya. Sidin satpam jaga malam, nah, ya kan? Bisa. Pagi, pagi, kenapa jadi mata abang aja? Kada kawa jua ya. Nah, iya, kada kawa kita misalnya memang, tapi kalau itu kan secara fisik yang kada kawa kita menjustir orang memakai ya lah, tapi bisa dilihat dengan apa, kasat mata kita aja. Ciri-cirinya banyak, Pak, ya. Ah, banyak. Jalan pina nah, nah, jalan pina itu, nggih, bepandir meranyau misalnya. Muntungnya bau alkohol. Nah, muntungnya bau alkohol itu, iya, nggih. Oke. Nah, kalau kita kemudian melihat dari ciri-cirinya tadi nih, Pak, apa yang harus kita lakukan untuk membantu atau mengantisipasi orang yang sedang menggunakan ini, Pak? Mungkin kita datangi keluarganya dulu lah. Jadi, karena biasanya keluarga ini kan yang paling dekat nih lah. Iya. Jadi keluarganya kami beritahu atau kami beri edukasi dulu. Artinya kalau memang anaknya ada kecanduan hal yang kayak itu, mungkin secara keluarga, secara begimitan dulu lah. Kalau memang inya hakun atau berubah, misalnya orang hendak berubah itu kan dari diri, apa, diri masing-masing lah. Jadi kami biasanya kami rehab, kami asesmen melalui tadi dokter lah. Nanti atur asesmen, nanti seberapa berat atau seberapa ringan inya kecanduannya. Kalau inya memang ringan saja, itu biasanya kami rehab di klinik BNN sendiri, nah, yang ada di kantor BNN. Itu dari nanti oleh dokter dijadwalkan, yang misalnya berapa kali pertemuan, ya lah. Nah, tidak digunakan apa, tidak dipungut biaya, gratis saja. Nah, itu. Tapi terus kalau inya berat, biasanya dari dokter di asesmen, diteruskan nanti pakai surat pengantar apa segala lah, diantar ke Samanglihum di apa, di situ ada khusus IPWL-nya, khusus apa, penanganan masalah kecanduan narkoba ini. Nah, itu. Inggih, tapi kan kalau di sana misalnya berbayar sekarang. Kalau kada menggunakan BPJS, tapi BPJS-nya itu biasanya BPJS yang PBI yang semesta yang dikeluarkan oleh pemerintah, kada bayar lah inya. Jadi itu misalnya gratis. Tapi kalau yang umum berbayar, maka bayarnya itu sekitar 17 juta ke atas gitu, nggih. Itu sekali rehab. Nah, itu nggih. Nah, itu. Berarti kalau antisipasi dan pemberantasannya ini mulai dari pendekatan ke keluarga. Ya, pendekatan keluarga dulu, nggih. Nah, itu. Baru nanti kan kalau sudah memang keluarga tidak mampu, misalnya bisa lah ke BNN lah minta bantu supaya kayak apa orang ini penjelasan dijelaskan gitu nah. Oh, cari solusinya ya apa? Solusinya gitu kan, tidak jangan apa jalan kekerasan kada gitu nah, iya nggih. Karena ini kan mereka cuma korban lah, korban aja sebenarnya, korban dari apa para orang yang berbisnis itu tadi nggih. Akhirnya ya kayak apa mengakibatkan inya tadi sampai melakukan penyalahgunaan narkoba itu tadi nggih. Nah, itu nggih. Berarti pendekatan ke Jadi orang yang kayak itu misalnya bukan malah dijauhi kada, tapi malah harusnya dirangkul. Harus dirangkul. Dirangkul, jangan nanti ya karena semakin minder. Nah, semakin akhirnya dengan semakin minder, akhirnya ah aku kada dihirani jua jar, aku kayak itu aku kusalajurakan jar. Nah, kayak itu akhirnya pikirannya. Makin bebangat lah. Nah, banget nih. Tadi kawannya juga aja. Nah, ya itu. Jadi memang pendekatan itu memang sangat Pendekatan, penting, nggih. Pak, ya, Iya, dalam penting, nggih. Proses penyembuhan ini. Nggih, nggih. Dan juga kepada masyarakat yang melihat bahwa ada pecandu atau penyalahguna ini memang harus dirangkul, Pak, ya. Iya, iya. Juga makanya itu hadirnya BNN di sini untuk membantu memberantas dan menyembuhkan. Nggih. Jadi mengapa jangan dijauhi, Bang, ya? Iya, jangan dijauhi, iya. Pecandu dan pemakai itu sangat-sangat bisa disembuhkan. Iya, bisa Jauhi barangnya aja. Istilahnya Jauhi barangnya. Amun orangnya dipulihkan nih lah, dipulihkan. Kalau disembuhkan kada mungkin, dipulihkan. Paling tidak inya kada memakai lagi. Nah, itu aja nggih. Karena dari Karena kan kalau saraf-sarafnya itu kan kalau sudah putus kada kawa disambung lagi ya lah. Kada kayak kabel. Iya, bujur. Disetem lagi. Ah, jadi putus putus. Disolder, solder, kada kawa. Ya, paling yang ada-ada aja dipelihara ya lah, ya. Dipoles-poles. Dipoles lagi, jangan sampai menggunakan lagi ini. Iya, oke. Nah nih, Pak, pertanyaan terakhir nih, Pak. Iya, siap. Mungkin untuk BNN nih, Pak, apa tantangan khususnya atau tantangan yang beratnya nih dalam memberantas penyalahgunaan narkotika ini, Pak, di Kabupaten Hulu Sungai Selatan, khususnya di era digital ini, Pak? Oke. Begini, untuk tantangan terberat lah untuk BNN sendiri itu rasanya ada ketakutan. Ketakutan masyarakat tentang narkoba. Biasanya mereka itu enggan untuk melaporkan kalau keluarganya ada terpapar penyalahgunaan narkoba. Karena kayak takutnya itu kaina ditangkap BNN jar. Nah, takutnya itu. Sebenarnya ya, sekarang ditonjolkan itu mendekati masyarakat itu kalau sekarang itu tidak lagi dengan kekerasan lah. Jadi malah mereka itu korban malah semakin didekati nggih. Nah, jadi kada mungkin ditangkap kalau inya kada bersalah lah. Nah, kalau inya didampingi pihak keluarganya untuk melaporkan ke BNN dengan kesadaran sendiri misalnya, itu kami dari BNN siap aja untuk melakukan rehabilitasi dan tidak dikenakan pidana. Nah, tidak pidana, tapi kecuali mereka yang tertangkap basah menggunakan narkoba. Misalnya pesta, pesta, di situ ada sabunya ada, misal bongnya ada. Nah, itu nang kada terlibat pun lah. Ulun kada umpatan, itu tangkap jua. Nah, tangkap jua. Jadi jadikan sebagai kesaksiannya bahwa benarkah ini gitu nah. Nah, itu. Jadi harus melakukan, biasanya kami kalau tangkapan yang itu biasanya diajukan ke asesmen terpadu, sudah ada di BNN itu ada tim TAT, tim asesmen terpadu. Jadi berdasarkan rujukan dari penyidik dan kesepakatan dengan pihak keluarga, diajukanlah untuk TAT. Nah, TAT ini sebenarnya bukan pemutus bahwa ini harus bebas, kada, tapi sebagai rekomendasi aja nih hasilnya itu. Ya, karena TAT ini ada kan, ada tim dari kepolisian, kejaksaan, kesehatan, psikolog lah, itu ada dokternya. Nah, terus ada biasanya ada kalau anak-anak dari rutan, biasanya ada dari rutan itu. Nah, jadi dari hasil rekomendasi itu diajukanlah ke persidangan. Nah, jadi itu ketentuannya apa, keputusannya itu dari hakim yang menentukan apakah inya rehab atau inya terus pidana. Nah, atau kedua-duanya. Bisa rehab iya, pidana iya. Nah, itu biasanya tuh, nggih. Nah, itu. Jadi keputusannya tetap di wadah hakim. Iya. Bukan kami yang memutuskan, cuma rekomendasi aja dari tim TAT tadi, nggih. Iya. Nggih. Oh, itulah tantangan terbesarnya. Iya, kurangnya kesadaran masyarakat itulah. Ya, biasanya mira, biasanya ke mereka rasa malu. Iya. Nah, tidak adanya keluarganya mereka yang terlibat narkoba jar. Pas anu mau ditangkap polisi jadi bawa aja. Padahal handak direhab misalnya, atau dari BNN membawa direhab. Tapi masyarakat supan. Iya. Nah, supan melaporakan. Nah, itu aja. Iya. Jadi itu tadi, Pak, tantangan terberat. Iya. Iya. Bahwa masyarakat ini lebih besar ketakutannya. Nah, iya, inggih. Melaporkan atau meminta bantu merehab orang yang candu ini, Pak. Ya, makanya tadi kami kan ada program tadi Bisa Bersinar, di situ kan ada program kayak sosialisasi tadi, ada program ketahanan masyarakat, ketahanan keluarga lah. Makanya dari situ kami masuki bahwa narkoba itu sebenarnya, kalau inya kalau untuk pelatihan apa penelitian lah, atau untuk kesehatan misalnya, kayak narkotika itu kan boleh aja kalau ada izin dari pihak yang berwenang ya lah. Nah, itu. Tapi kalau sebenarnya kada membahayakan kalau kada memakai ya lah. Nah, iya. Iya, sebenarnya itu. Tapi yang itu tadi yang memakai, yang mencoba-coba itu tadi, inggih, akhirnya inya kecanduan dan terus menerus, inggih. Nah, itu, inggih. Takutannya tadi, masyarakat ini takut ditangkap. Nah, itu intinya tadi takut lah, inggih. Iya, padahal, padahal mereka kalau benar-benar tadi melaporkan, karena ini kan sama kayak apa, tanggung jawab masyarakat jua, kada BNN saurangan aja, bahkan instansi lain apa segala stakeholder lainnya kan harus kerjasama ya lah dalam hal yang kayak itu ya, apa penyalahgunaan dan pencegahan narkoba ini tadi kita harus bekerja masing apa bukan masing-masing gitu nah, tapi harus bareng-bareng semua gitu. Makanya kan sekarang kan pemerintah daerah melalui dinas, instansi atau segala macam ya, sampai ke desa-desa, aparat desa, kelurahan, nah, diikutkan serta nggih. Iya. Gitu. Oke. Malah di sini BNN hadir untuk membantu mulai dari mencegah, Bang ya, iya, memberantas hingga sampai menyembuhkan. Nah, iya, inggih. Makanya untuk masyarakat, tapi, iya, kalau mengetahui ada keluarga atau teman-teman dan sahabatnya, Bang ya, laporkan saja ke BNN. Jangan takut ditangkap. Jangan takut, inggih. Malah disembuhkan. Inggih, itu kan terus bagi pelaporan itu dirahasiakan. Biasanya tidak dipublikasi identitas yang misalnya direhab itu, yang melaporkan. Yang melaporkan. Misalnya itu bukan melaporkan masalah orang yang pecandu aja, melaporkan itu ada bandar ya, itu ada pengedar, itu pun dilindungi undang-undang ya. Gitu. Inggih. Iya. Oke. Nah, bagaimana nih, Bang? Mengetahui mulai dari penyalahgunaan hingga sampai dampak yang besar nih, sangat-sangat merugikan, Bang ya. Iya, sangat merugikan. Apalagi generasi-generasi muda kita yang sangat-sangat berpotensi menyalahgunakan narkoba ini yang harus kita jaga, Bang ya. Jar Bapak jua harus seluruh, iya, seluruh elemen masyarakat lah ya. Masalahnya kada dari BNN aja nang untung. Iya. Misalnya dari kampung, wah ada kampung situ aja ada nang narkoba, nah, jadi buruk jua kan kampungnya. Kampung itu yang buruknya ya lah. Nah, padahal kada salah kampung ya, kan salah orangnya, kan jadi terbawa-bawa. Karena tadi malu, supan melaporkan ya, kalau akhirnya inya kada tersentuh. Nah, itu aja. Iya, malah dampaknya akan semakin meluas. Iya, semakin meluas kalau target-target yang lain gitu. Nah, itu. Betul, betul. Oke, Bapak. Ini mungkin, Pak, terakhir, Pak. Mungkin ada pesannya kepada seluruh masyarakat tentang bahaya narkoba ini dan bagaimana sih, Pak, kita menyikapi penyalahgunaan narkoba ini, Pak? Baiklah. Untuk masyarakat Hulu Sungai Selatan tentunya lah, kada usah malu-malu atau enggan melaporkan hal penyalahgunaan narkoba ke BNN Hulu Sungai Selatan. Silakan laporkan mereka yang ingin dirawat lah, misal penyalahgunaan, pecandu misalnya, silahkan didatang, didampingi keluarganya, dan itu tidak ditahan dan tidak dikenakan pidana. Nah, jadi itu himbauan saya. Mudah-mudahan Hulu Sungai Selatan ini terbebas lah dari penyalahgunaan apa, narkoba, paling tidak berkurang lah, berkurang dari mereka, generasi muda ini lebih mengetahui lah bahaya itu daripada apa sebelumnya gitu. Nah, kalau sebelumnya sudah lewat lah, yang sekarang ini kada apa, kita terus berkarya lah untuk yang baik-baik kita, jangan sampai menggunakan narkoba itu aja. Terus himbauan ulun bagi masyarakat Hulu Sungai Selatan ke depan, kalau memang ada petugas Polres BNN misal ke daerah-daerah apa ke tempat-tempat sampian misalnya lah ada kegiatan itu mungkin diharapkan lah keterbukaannya ya lah. Jadi untuk membantu kami dalam hal memerangi narkoba. Jadi jangan enggan-enggan. Jadi sampian itu bagi pelapor itu dirahasiakan. Nah, dan tidak dipublikasikan. Mereka oleh dijamin daripada undang-undang. Nah, jadi tidak kami publikasikan, tetap kami rahasiakan. Bisa sekarang kan lewat WA ya kalo, lewat apa yang WhatsApp ya lah, bisa kan setiap pribadi ya lo ke BNN ya lah. Gitu. Jadi kan kada ketahuan identitasnya ini, nah itu, nggih. Oke, terima kasih banyak Bapak telah menjelaskan dan mengedukasi kami tentang jauhkan diri dari barang haram dan narkotika ini. Terima kasih Bapak, sangat-sangat bermanfaat Bang ya kita untuk mengetahui. Intinya war on drug. Iya, nah, itu, nggih. Lebih baik kita menjauhi. Iya, betul. Jadi sekarang kami ada hashtagnya itu Indonesia Bersinar, ya termasuk ya sekarang Hulu Sungai Selatan Bersinar. Jadi Hulu Sungai Selatan bersih narkoba. Nah itu. HSS Bersinar. Iya. Karena di sini BNN hadir untuk mencegah, memberantas juga sampai merehabilitasi. Ya, apa, memulihkan orang yang terkena, terpapar oleh penyalahgunaan narkoba ya lah. Iya, oke. Dari pembicaraan kita hari ini tadi bisa mengambil poin bahwa dampak dari penyalahgunaan narkoba ini sangat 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 fatal, Bang ya. Fatal bener. Jadi maka oleh sebab itu dari tema pada hari ini adalah jauhkan diri nih, Bang. Makanya kita lebih baik menjauhkan diri daripada sudah terjerumus dan rehabilitasi. Makanya lebih baik kita menjauhkan diri, ya, mencegah tadi lah. Ya, lebih baik mencegah daripada sampai merehabilitasi. Iya, ya. Gitu. Oke. Terima kasih para pemirsa SSTV yang sedang menyaksikan tayangan ini di hari ke-9 Ramadan ini bersama Bapak Tarmiji dan BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Semoga kita bisa kembali dipertemukan di episode sebelumnya dan di episode selanjutnya. Dan kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Kami ucapkan kepada para masyarakat, kepada para sanak Kominfo, juga pemirsa SSTV. Ini apa kalau ini jangan, kita kan biasanya ada di YouTube atau di apa, pantengin terus. Iya. Nah, bisa di Instagram, bisa di YouTube, iya. Karena di sana akan Kalau kada mau ketinggalan update-update masalah pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Juga ada di Facebook, ya. Iya, Facebook. Nah, di sini ada nih anu apa yang berkenaan dengan media sosial lah. Kalau di Instagram itu biasanya kami @infobnn apa _kab_HSS. Nah, terus untuk Facebooknya itu BNNK HSS BNN. Nah, untuk TikToknya @bnfobnn _kabhss _kab_HSS. Nah, terus untuk YouTube-nya itu BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Nah, lengkap tadi media sosial. Lengkap di semua media sosial. Kita cari aja yang itu, nggih. Oke. Bisa cari aja. Nah, di bawah sini mungkin. Iya. Iya. Atau di kolom komentar. Nah, iya, nggih. Bisa cari yang kata tadi ya, media sosial dari BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Lengkap dari Facebook semuanya. Iya. Sekarang kan rame TikTok kan orang rame. Betiktok kan ini buatan jua betiktok kan. Betul sekali. Bisa langsung dicari, di-follow ya, Bang ya. Iya, di-follow-follow lah. Oke, terima kasih para pemirsa SSTV. Saya Muhammad Kamil Syabani bersama Ulun Fakih. Bersama Bapak Tarmiji dari BNN Kabupaten Hulu Sungai Selatan pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.